Синің оңдайыңны пілерге, 60-70 алыпты позымның чарым кӱзімні мин ысхан полғам. Айлығ-кӱнніг алыптарға ӧӧн позымҷа полысчаң оңдайым чох, харахатха хубулып, пір хап халасты мин чиен полғам. Ханнығ чат тооза чиен ала парыс мин полғам. Хамағында тулуңнығ хызыл тӱлгӱннің паза ӱзӱт хызы ала тӱлгӱннің арыхтаң нарын хызыл талайда ӱстім, тіп чоохтады. Ас-тамахха харынып нимес, ада-чурты аайын халчатханнаңар, минің алтын столым хаҷанға даа тоозылбас. Ада-чурты аайын халча, ине-чурты ӧӧн халча. Аны искен Хара Хусхун. Стол кистінең маңзата сығып, анымҷоғын ол пирді. Хлаңыр тайҷы алып кізі Хара Хусхуннаң хада пірге тимнен сӱмненібіскен. Хыс абахайға анымҷоғын пиріп, ибіріл сығыбысхан. Алтын сарчынға читіп, атха сыға алтандылар. Ат асханы махтанмасха, ат халғаны хомзынмасха тіп, ӱӱкті парып, хамҷы саптылар. Ікі ат теп чӱгӱргенде, хара чирік чайхалыс халды. Хан тигір сол халызып халды. Ай сағыстары алыптарның ардап халтыр. Ала кӧңнілері сығып халтыр. Паза ла піліп кӧрер ползалар, тимір ізеңе тиңе чайхалыстыр. Тимір сулуғ тиңе икселістір. Чир ізігінең не сыхханда ікі алып, аным чоохтазып, хазых полза хайызарға, тіріг полза теезерге чӧптестілер. Хлаңар тайҷы ибі суунзар чарылды. Хара Хусхун мының арғызын Хара Чалғыс ханнаң сыхты. Ай парар чирлеріне ара хонмин, чыл парар чирлеріне читі хонмин партыр. Учуғар хустың арбаан алды, чӱгӱрер малның тӱргӱнін алды. Аймах чирін аар идіп, ада чиріне читіс чӧр. Ил чирін кидір идіп, ине чиріне читіс чӧр. Арғалығ сынның ӱстӱне сығып, алып артығы Хара Хусхун позының чуртын харап тур. Чабағы азағы чарылбиндыр, хулун азағы хапсабиндыр. Хузурух сӧӧртіне пӱӱр хойдырбиндыр, хылыс сӧӧртіне алып кізі кірбиндір. Арғалығ сыннаң тееп ойлаанда, ӱс кӧкті ӱттіре ӧскен тимір кӱзенің сынында киліп тӱскен ай хара ат. Адын палғап Хара Хусхун истіпчетсе, ах пайзаңның сынында алған аның ипчізі пірде харға чіли хахтап, пірде сым пол парча. Анаң парып Хара Хусхун ах пайзаңа кіріп кӧрзе, ипчізі хан хыс, ам даа харах чазын хан идіп, харах суун пус идіп одыр. Аны кӧріп, Хара Хусхун чоохтанып сурып чӧр. Хайдағ ниме пол парып, ылғап-сыхтап син одырзың? Ир позым Хара Хусхунның азып ӧлерімні піліп, сыхтап турзың ма, алғаным? Абахай чахсы, хан хыс чоохтапча. Ноо нименің ӱчӱн ылғапчам, син парған соонда ікі пала тӧріткем. Пурнада тӧреен пала абахай арығ хыс полған. Алтындағы хара айналар пілбезін, ӱстӱндегі чабал алыптар пілбезін тіп, абахай арығ хызымны тимір кӱзенің тӧзінде чазырып мин азырам. Соонаң парып кӧргенімде, чирге кірген тизігі чоғыл, ханаттығ хусха парарға кӧрген кізі чох полтыр. Ікінҷізін ир пала тӧріткем, ады-солазын аданып, Хара Хусхунның палазы, сарығ сараттығ алтын сарачы поларбын, хада тӧреен Хан Чечекей пиҷемні таппазам, сарығ полған сараттың тӧрт туйғағы тӱссін. Ада палазы ир позымның 10 салаам тӱссін, тіп, сарығ саратха алтанып ойлатханда, сарығ сараттың ікі хулағы пазында ікі алтын хусхаҷах тапсаан, ікі нааны пазында ікі алтын кӧӧк кӧглеен. 60 азыр алтын пырғы тартылған, 60 хыллығ алтын чадыған сабылып ойналған. Аны истіп, Чыылбан даа азыр ханаттығ хус халбаан, азахтығ даа аң халбаан. Сағамны тарастылар олар. Аны истіп, Хара Хусхун туғлабаан позы туғлап чӧр, хайнабаан позы хайнап чӧр. Ікі паламның ізі-чолына кіріп кӧрҷеңмін тіп, тимін пазох тимнен чӧр, хуяғын пазох кизіп чӧр. Аны кӧріп алғаны Хыс хан чоохтапча: Час позың час алтын парғазың, олған позың ойыхчатханың полар. Син парып читчең кізілер ниместер олар, тіп, Хара Хусхунны тохтатты. Аның арғызын мин алтын сарачының хадап пола тӱстім. От пазы тееп, Сарығ Сарат ойлаанда, ікі хулағы пазында ікі алтын хусхаҷах тапсасча. Ікі нааны пазында ікі алтын кӧӧк кӧглепче. 60 хыллығ алтын чадыған ойналча. Аны кӧріп халарға аларсахтығ аңнары алты кӱн азынада киліп, ай соон алып кӧр халчалар. Азыр ханаттығ хустар ағас пазында одырып, хазыр чилге хаптырып, хара чирзер тӱсчелер. Сарығ Сарат оя типкен чирлерде ойым кӧлер пол халча, чара типкен чирлерде чайым кӧлер пол халча. Тӧгіл-мағыл чирлерде ах хозанҷа атхча, оймах-соғыл чирлерде ағыян хусха учухча. Арғалығ хара сынны астылар, арғы сарын кӧрділер. Хара сынның алтында хара талай суғ ахча, хара талай суғ хазында чон чуртапчатхан чурт турча. Улуғ той полчадыр пу чуртта. Алып тӧреен Алтын Сарачы ат пазынаң азыра чачырап, от пазы Сарығ Саратты ах ӧлеңе ол хубулдырды. Позы тізең хойҷа Сарығ Секе хубулып, сынап таа чолас париған, минің пиҷем мында полбазын тіп, ах пайзаңны кӧре учуғыбысты. Учух парып, кӧзенек иркінні ӱстӱне ол одырды. Анаң харап, сынап кӧрер полза, мында чыылған халых чонға ат палғирға ағас читіспин, ух садыхтарын сас киліп, аттарын палғаптырлар. Анаң айлан киліп, ах пайзаң істін кӧрзе, алтын столның пір пазында хара молат алып одырча. Паза пір пазында хыс абахай одырып, хара молатсар харах пулинаң кӧріп чоохтанча. Часта минің хонҷам, чазым пірге пазылғаным, кӧнік кізілернің артых алыбы, ай хара аттығ хара хусханның палазы, от пазы Сарығ Сараттығ Алтын Сарачы полҷаң. Кӧнік чирде хонарға киліспезе, айна чиріне парып, хадох піс хонарбыс. Пӱӱн килбезе, таңда килер, таңда килбезе, ам читізер. Сарығ Сарадының аның ікі хулағы пазында ікі алтын хусхаҷах тапсапча, ікі нааны пазында ікі алтын кӧӧк кӧглепче. 60 азыр алтын пырғы тартылча, 60 хыллығ алтын чадыған ойнапча. Арда минің хонҷам Алтын Сарачы Хан Чечекей пиҷезін тілеп ол парча. Сынап пу чирге килҷең полза, Хан Чечекей пиҷезін хайдар апарғаннарын чоохтап пирерҷікпін тіп ол чоохтанды. Аны истіп, хара молат сурыпча. Хайран минің хонҷам Хан Чечекейні хайдар апарғанын мағаа чоохтап пирерҷіксің ме? Син осхас хара молатха чоохтап таап мин пирзем, ӧлген синің сӱрнің андар парып читпезӧк. Хус ӱс хатап оя салып, пала чарыдып читчеткен чирде, аң ӱс хатап тӱгін алыстырып читчеткен чирде, тимір пирген, тилті пирген, хара кӱе, хара мол, тӧрт харындас постарының чирінзер хойынға хаптырып, кӧрбес мӧӧге, солбас суға табылдырғаннар. Хонарға ағылған ипчізін хара мол хуҷахтап турғанда, абахай ары хыс чахсы сілігінгенде, алып кізі ойда парып тӱскен. Арығ кӱснең дее ағылзар, арда мин хонмаспын. Илбек кӱснең дее ағылзар, чирде мин хонмаспын. Хара чирнің айназы хара молның тіп ылғапча. Тылаас хабарны истіп алып, Алтын Сарачы арғалығзар учухты. Тӱрледе парып сілігінді, тоолда парып хағынды. Алтын Сарачы ады позының ӧӧн постарынҷа тура тӱстілер. От пазы Сарығ Саратха алтанып, Алтын Сарачы арғалығны сайбыр пазынаң иртірген. Ікі хулағы пазында Сарығ Сараттың ікі алтын хусхаҷах тапсапча, ікі нааны пазында ікі алтын кӧӧк кӧглепче.